Jadi tak kerok norong bagi kaisam kaham naithok tei khnatok tubui phaimani tongo ang hati bar kaisa sapta kaisa bidi rogri malia tani bagin kai sak sori rok jathaya tei ani camera rok hamthayani bagui jaihok phadi ingka tina ang norong bagui bisi kwtalni koktang thaisa seyei nakha bisi kwtalni koktang amkai koktang ni bumkai happy tiring eba bisi kwtal ke phajak kebang kok salaiwe जों salaimani khnaman dige thangayana ke tinini koktang bumkai happy tiring eba bisi kwtal tinini sale tangthongmani sal tiring bisino manai sal kwtal 1430 bisi sal era abono sini bisi tirpura hani kotor laibuma bobagra rok tiring kailangma 2023 ni 21 Disember masing jorani kothuk hordibor bisi burumno jengla palayo tiring bisino jeng yasaglayo bonono hino mung happy tiring hokbai mojangai haping mui masing tiring sisini bisi sal kwtal tiring sisini bisi sal kwtal yasago sungle nono joto pal bisi kwtale phirogui phaika khapangkha srang nono lopsakha bisino musang masing saselang jadu kolija huhu khorang serai okra buruchuk bura tiring palayo sara tirpura phaika ojadu bisi sal tiring phaika ojadu bisi tal tiring tongthongma jortui goroi yakmasing taklaibo jengno hamari ridi 2024 bisi lai ridi sini hamyano sini sayano o bisi kwtal susadi jengno phaidi rosamnai phaidi mosanai bisi kwtalno jeng hamai reinai bisi kwtalo tongthongma bara lopsai mosajak jotono jora bini bumungno mung happy tiring ta tongdi nogo asuk nung siring jengla tiprasa o hani bwsa tonglainai jengle joto palbaksa toma Hindu toma Khristan kotor keboya jotono soman phaji takhorok phaji bukhurok tiring bisino lamsokdi norok 184 habuba gra tiring kailangkha oha tirpura abono hino mung happy tiring haping kinarni biringda biring amono kaisa sini laibuma bisi kwtalno jeng palai laima tongthok chathokbai resap musukbai bisi kwtalno belaino hambai tiringno sini siri sitini sini chuchusong boro rasini raja rasputi raja rasmala tongo agino ha agartala bisi kwtalni o happy tiring bisi guriwui phaipi khakiting phaika ham bisi kwtalno hambai thangka ham bisi kwchamno hambai nono lopsawo nono suriwo happy tiringni bisi kwtalo dangdu chong phereng sumuni khorang lebang mamita mosawi mosang bonono hino mung happy tiring khali phaipedi tonganu nasing hambai tinini tiring koktang orono paikhanorno jotono na hambai heke takhoro bokhoro norok naidi norok tabu bani channel ni khongkai binoy deborma kok borok koktang hne norok sas khajeng kainoknai tei norok khoroksa tei khoroksano share khlailai hambai ang norong bagate koktang kwtal tubu nyong nasing tongdi